Kaba baraliah hanyolai sungguh baraliah sinan juo to kaji tentang bio-bio. Nan dikatakan bio-bio nak bagagang panjang memanje biaso tumbuh di baluka sauji jo kacang paga. Buahnya berduyun-duyun rononyo bak kunyang ame halwih cobulu anak kucing. Itulah miang sabananya. Mako selain bernama bio-bio kacang miang namanya juo jaranglah orang nan tak tahu. Deinyo bagagang panjang bio-bio menjala tanah supaya tagak ba urang pulau tapaso malilik batang bagantuang karantiang kayu. Banyak kacang pakaro kacang miang paling menggata. Gata dek miang bio-bio taseso sa batang tubuh. Ba bana sakit padiahnya suliklah ayah mengatakan tanyo ke urang namarasai. Sumpah sarapah caci makian upek caraco cari bungkang disisiah salamu hidup. Jangankan kamadakei mandanga namunya sajo urang lajajo menggarutu kok kunun menggatia kapamenan. Mainda urang beke lalu joapi memunahkannya tunggu dikikih dilantiangkan baitu doso kecamyang. Mako nyampang kok kita manusia memakai sifat bio-bio sakampuang kanai miang menggata bilang nagai. Jauhkan sifat nambak kian naknyo salaman hidup awak. Cuba angino ang bayangkan. Ulah de aswang jepi tanah gunjiang kian kincah kemari. Bisa merarak kasih sayang urang balakir sibaknya. Tiba di dagang baniago. Labiah ditimpo kebakaran. Santano api nama makan tinggal juo puntuang baronyo. Taga adek bini dan kih urang toke menjadi anak buah. Nyampang kok kantua ditimponyo. Direktur masuk penjara, manajer ditukar tagak, komisaris taborendong, kini PT batu katangan. Untuk itu ayah ingatkan, hati-hati dalam bagawa. Banyak bertamu bio-bio nak ulek bulu istilah lain. Ba karena bio-bio nak mului manih baso ketujuh awak talen perlente pulo sia mendake kanimiang. Ado kalonyo potongan dukun, paham rasio hati orang, ahli membaca rata tangan ramuan manto ke manto. Kadang-kadang tak kau lama, hadisnya beruntun-runtun mengucap taruh sabanta babuya orang disuruhnya. Ado pulau bantuan sarjana, mai aja pasal undang-undang soal liberal demokrasi copakar demokratipi. Pendeknya nak bajalin tutu aja otak berisi aswang pitanah nan indah diadokannya. Pura-pura ibu kasihan gayanya ingin nak menolong. Barisua orang lata gagau maraguang sepanjang jalan beliau mengakak di sebalia. Madoi orang macam itu nak. Nak aman nak janta seso ado sifat yang dipakai yaitu menjauh. Mencuba merambah bio-bio. Ke inyo dioyak dari bawah atau diruntun dari atas. Alamek miangnya batebaran badan nang juo nang kagata. Kalau masuk ke palang tangguang, sakadar mendebat menumpalah, eloklah menyisiah saja uang. Sebab dialih lubang jarunya sulit mencari jalan banang. Indak batali ke diri atau bertampuak ke dijinjang, selain dandam parang batin, batinju kesudahannya. Basuo pantun orang, jam gadang di bukit tinggi talatak di pasar teh tukang palindih dahulunya. Haluh karaja orang kini mengarang bungo yu karate dek kumbang basasok yu. Nak duo pantun sailing babuah rambai digugua bungo disasok barau-barau ulah parangai kayu bungkua cahaya malaleh kudak kabau. Pahamkan bana tu nak kanduang. Jago diri yang kini miang apalagi menjadi miang samu cilaku keduanya.